Ale angka dongan, las roha pajumpang hita muse di partangiangan Palambok Roha di channel YouTube YKB na marhata Batak Toba. Andorang so sahat dope hita laho manangihon hata ni Tuhanta, parjolo ma hita martangiang. Nunga rade hami, ale Debata Amanami, laho tumangihon hataM na badia i. Asi ma rohaM, parrohai ma hami marhite TondiM. Urasi hami sian angka hagaleon hahurangannami. Asa tama hami ale Tuhan di adopanMu. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, sahaphon ma hataMi di bagasan ngolunami. Marhite AnakMu Jesus Kristus sihophop hami. Amen. Di hamuna sude angka dongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ia sipahusorhusoron ni rohanta na dibuat sian buku Wasiat Kekal, na marondolan Sipaingot tu halak na mora, dienet sian Jakobus 5 ayat 1 sahat tu ayat 6, jala na gabe ojahan ni sipahusorhusoronta, i ma sian ayat 1 na mandok: E hamu angka na mora, tumatangis ma hamu, jala mangangguhi managam haporsuhon na naeng songgop tu hamu. Taringot tu hapogoson, ndang hea boi marujung dohot denggan jala sintong di tongatonga ni hamongkuson ni angka pangarajai. Tung adong pe diparade pamarenta hepeng maratus triliun laho pasohothon hapogoson, ndang hea boi i manguba partaonan ni rakyat sian lea hapogoson manang kemelaratan. Tung so laho do roha laho paluahon angka rakyat sian parhusoran ni hapogoson i. Ai molo adong angka uluan manang pangarajai na mongkus, ai laos nasida do mangarampok hepeng na pinarade i laho pasombu mongkusna i. Pangkorhonna, ndang hea margogo hepeng na maratus triliun laho paheheon halak na marsiak bagi di hapogosonna i. Tarsongon i ma disurathon Amanta Sukidi di surat kabar Kompas, 4 Mei 2023 na salpu. Angka halak na mora nidok ni si Jakobus di turpuk na tajaha nangkin, ndada tu sude halak na mora i, alai holan tu angka na mora na mongkus do, na sai papungupunguhon arta, jala so parduli tu hasusaan ni angka halak na asing. So diparrohahon angka halak na asing i, holan marsonangsonang dohot marlobilobi, i do dipingkiri, manindos angka jolma na gale. Angka na mora na songon i do na dipasingot apostel Jakobus. Molo so dipauba nasida pangalaho na jahat i, di tingkina tumatangis ma nasida mangandungi jala dondonan ni hamagoan ma. Taringot tu pandohan ni tu inanta na targoar Bunda Teresa, didok ibana, molo mate sahalak na pogos siala ni na antaruparon, ndada ala na so diramoti Debata ibana di na masa i. Masa pe na songon i, ala na so olo do ahu manang ho mangalehon na ringkot tu siubeonna. Marningot poda on, molo naeng adong hasurunganta angka dongan, hagogoon, halobian, manang hamoraon pe, unang ma holan tu diri sandiri tapangkele. Marlas roha marsagi tu angka dongan na mangkaporluhonsa. Songon i ma jolo partangianganta di bagasan sadari on angka dongan. Alai so tung lupa hamu ate, like, subscribe, jala sagihon ma muse tu angka dongan na asing dope. Marhitehite i nunga parsidohot hamu patolhashon barita na uli rap dohot YKB tu liat portibi on. Sai dipasupasu Tuhanta i ma hita.